Adonannya tinggal dikit. Keburu maghrib. Dikit lagi nih. 3 biji lagi. Oman porsi besar. Api pakai mati segala dah. Terus bang, kebutin. Udah ngangkat, udah matang itu, busut di bagian ini. Lalu kan tutung dah. Ini pahit-pahit tutung, nggak apa-apa. Teman-teman, udah matang tuh. Tutup deh, resep lah. Lah, ada teman-teman nih. Lupa opening dulu. Oke, siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi nih sama saya di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, saya sekarang mau belusukan nih. Oh iya teman-teman, buat teman-teman yang suka jalan-jalan atau refreshing atau apa namanya, ke tempat-tempat rekreasi, tempat ngopi-ngopi bang ya. Ngopi-ngopi. Di situ saya punya channel lagi nih bang. Iya. Oh, itu channel apa namanya bang? Klasik. Klasik. Kelayaban asik. Namanya klasik teman-teman. Kelayaban Iya. asik tuh, jangan lupa teman-teman tonton di channel klasik juga ya. Jadi ada Bang Kunil juga, ada saya juga nih. Jadi kita punya dua bang ya. Iya. Oke teman-teman. Sekarang nih gue mau asrukan nih ke kebun sono noh. Roman sono masih iom noh bang ya. Iya. Yo bang kita ke sono. Iya, Nyok iya. teman-teman, kita ke sono nyok. Kita nyari bahan makanan. Siap, Walaupun siap. puasa gue kita anjlok-anjlok aja bang. Iya, penting. Ya. Yuk ya, kita sono anjlok-anjlok lagi. Ayo. Maaf teman-teman, mata tuh masih pada timbil ya. Orang belum tidur kurang atau kalau puasa mah. Iya. Tuh, ya tukang kamera terpleset bebek tong. Pleset loh. Udah. Roman mundur ya, makanya pakai spion gitu. Licin bener. Mata Iya, masih. hujan. Ya, ya. Lah, Bang. Sini, Bang. Nah. Teman-teman, sini. Tuh, lihat tuh ada pohon apa tuh. Tuh, gua udah lama baru ngeliat lagi nih. Iya. Pohon langka udah sekarang di kita ini, Bang Den. Nih, teman-teman, Bang Kunil, ini pohon apa kenal nggak? Ah, pohon apa namanya? Nah. Ada lupa-lupa ingat. Ini pohon suweg, teman-teman. Nah, suweg. Pohon pun teman-teman tahu nggak ini pohon suweg? Nah, teman-teman, pohon suweg ini masih kecil. Biasanya tuh batangnya kuat kayak betis gini nih. Pohonnya gede. Ini daunnya tuh. Sebenarnya Bang, ini banyak manfaatnya juga. Ubinya gede. Tuh kayak bola blater, bisa lebih gede lagi. Iya, Itu bisa iya. dikukus, dibikin apa? Dimakan ubi, dibikin tepung juga teman-teman. Nih bisa ubi suweg ya teman-teman. Nah, ini masih kecil tapi tadi Tuh gede banget no. Mana? Itu baplang banget. Tuh, gua gitu. Yang tadi kata gua kayak betis. Coba dilongok. Belum, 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 gede, belum. Belum ya? Belum gede banget, Belum, Bang. gede banget, belum. Iya, masih tanggung, tapi masih ngeloyor ke atas nih bakatnya. Cuma ini belum ada ubinya sih kayak gini mah. Gede banget. Ini baru kayak lengan orok. Iya, paling ubinya gede kepal. Teman-teman, tuh bongkotnya gua udah kayak begini tuh. Ini buat empan game bukan nih, Bang Bos? Bang Tuh, di Odel. belakang gede tuh ada. Oh iya. Nah, ini gede banget teman-teman. Ini baru-baru segini teman-teman. Biasanya lebih gede lagi, kayak betis kuatan loh. Ini gede banget ya, Bang ya. Iya. Itu buat kukus, diurap. Kukus ya. Terusnya dibikin apa juga, tepung tuh. Tepung Dibikin tepung juga. Sama tuh, itu banyak manfaatnya. Diparut, dijemur. Nah, kalau pohon yang buat empang grame mah pohon sente namanya, Bang Opik. Sente. Ini gue bisa buat empang grame. Bisa ya? Lah ini manfaatnya. Wah, Gue banyak ketaunya manfaatnya. pohon sente doang, bukan ginian. Wah, pokoknya buat ikan grame gue bisa nih, Bang. Iya. Bang, kita kesana lagi, Nyok. Emang mau, coy? Ngomongnya kita ke pinggir kali, nah airnya coklat banget kayak bajigur. Yuk teman-teman, kita ke bawah. Jadi Bang, kita. Emang puasa mah apa gitu, kayak minuman kayak makanan tuh ya? Iya kita. Air kali kayak bajigur. Kita ngeramban teman-teman. Kali ada apa di sini? Ada apa? Sini. Sini Bang, sini Bang ya. Rumah ini blok banget. Blok. Iya kan, tahu banget sini Bang. Ada gubuk ya. Tapi aneh juga, ada jacknya. Tuh. Banyak banget autan. Obat nyamuk. Iya, nyamuk mulu. Rasa jeruk. Tapi kalau dicobain pahit. Dibohongin gua. Gua minum merek. Ayo Bang, tempat buat nyantai Bang ya. Buat nyantai ini mungkin petani-tani sini kali ya Bang ini ya. Ini ada colokan anu juga tuh, strom. Dari atas ini Bang. Buat nyantai ini Bang ya. Iya. Yang dipakai ini berarti ini mah. Iya. Colokan air buat nyolokin air tuh kayak mesin air di sini, ada mesin air kayaknya. Anu, pompa air, pompa air. Iya, pompa air. Jetam, jetam. Tuh. Sanyo. Sumur situ, Bang. Iya, sumur tuh. Tutupin sama dia. Coba nggak lagi, Bang. Ayo dah. Ah, Yuk, teman-teman, kita ngeramban. Barangkali di sono ada bahan makanan buat kita olah ntar buat buka puasa. Yuk. Bonjing. Iya lagi. Salah, bonjing, bonjing. Agak lebar kayak elang dia. Iya. Ah. Teman-teman, ini bukan seladon sampai ngeblekuk begini. Mungkin kalau hujan ya teman, banjir kali nih. Naik ke atas ke sini teman-teman. Iya. Pokoknya ladon mesin nih, pokoknya sampai tuh kayak gini coklat udang ya. Iya. Nyok kita ke sono, kita tempok pinggir kalinya noh. Jadi teman-teman, ngejeblus. Ya. Oh, lebas sono mah pohon jati noh. Yang. ya. Ini air ngeblender lebas itu ngeblender banget air ya. Teman-teman, air kalau lebas sono ngeblender banget. Biasanya kalau kali air ngeblender muter begitu dalam. Dalam ya. Deres itu, Bang. Iya. Ini buaya-buaya banget. Kali mah kata air tenang-tenang gua bawahnya mah kenceng bener. Eh, Bang, lu jangan deket-deket situ ntar kegelewang. Ah, udah loncat samperin teman-teman. Nyawak. Nyawak. Bosnya di dalam gitu, Bang. Ya, teman-teman, kita nggak bisa ke sana lagi kayaknya udah nyeblok banget dah. Ya, Sono Bang, kali. ya. Iya, kali sono kali. Yuk, kita ke sana lagi, Bang. Yuk, atas sana yuk. Kita nyari tempat lagi. Kita nyari bahan makanan di sini agak nemu pisan gua, udah asruk kan gua. Bang, Emang sampah doang emang beratak. Iya. Teman-teman, kayaknya kita ke sono aja noh. Kita ke sebelah sono rumahnya ada galaan dikit. Kali di sono mah ada bahan makanan. Lah kalau ke sono mah lihat noh, lah kuat seleher lumpur sampai di bawah gua lihat noh. Mendem, mendem, mendem. Mendem lah ya. Parah mendem. Yuk, yuk, teman-teman, kita ke sono lagi yuk. Yuk, Bang. Ayo, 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 ayo. Wajah, Wah, teman-teman, gua habis asruk-asrukan pohon bambu, udah kayak burung buak gua berdua-dua. Teduh-teduh main di pohon bambu. Yuk, teman-teman, kita lanjut lagi ke sono noh. Yuk, Bang. Ayo, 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 ayo. Teman-teman, kebetulan sini gua lagi ada di mana nih? Pinggir anu, Bang ya? Sawah. Pinggir sawah. Kosong ya? Pinggir sawah kosong sama empang sih teman-teman tuh. Kita masih nyari bahan makanan ya, belum nemu-nemu. Di Bang ada pun alpukat tuh daunnya. Ada angsana, mau angsana dibabakan, bikin babakan angsana. Berbuka no. Kulitnya direndam kulitnya. Itu ya? Iya. Obat itu, Bang. Cobain makan dah. Agak mungkek. Pahit bener. Tapi obat batuk itu, Bang. Iya. Iya. Pun Anu apa? Getahnya direndam Getahnya, itu. iya, kulitnya. Dikelet, rendam 2 hari minum. Kalau kagak nyengir dah. Kita ungkrah-angkrih nih, mana-mana belum nemu bahan makanan, belum nemu rambuanan. Cuman ini saya ngeliat krocokan, bening banget air krocokan tuh. Ini mah agak butek. Coba belah sini dah kameramen. Opik belah sini dah. Kayaknya tuh kan bener kan? Bening ngeliatin tuh. Wih. Lah, iya bening banget tuh. Ya, bening banget ini ya. Mana banyak lumutnya. Iya, aduh, Bang, bening banyak banget pepohonan sini ya. Ada daun mede, Bang. Hah? Mede? Daun mede tuh. Niatnya koki. Iya. Ada pun nih, kayak Jepang. Wih, iya. Rumah banyak banget di sini ya. Ada pun anak tengkoas juga. Lah, ini pun apa ini ya? Wah, pohon salam, Bang, nih. Salam. Oh iya, salam ini bener, salam. Rumahnya muda-muda Iya, salam ini bener. Muda pun salam. Teman-teman, pohon salam muda-muda buat mau ke Bita. Udah, Bang, kita ambil aja, Bang. Ambil aja. Ini kayaknya bisa buat jadiin olahan, teman-teman. Oh gitu. Iya, kita jadiin masakan. Bang. Mabok kan ya, termabok. Agak banyak hati, Bang, daun salam. Oh, agak. Oh, di atas banyak banget masih, Bang. Iya sih. Itu kan ngambak. Kita ambilin, Bang. Ambilin Minta sama siapa ini ya? Bang, Minta daun salam ini. Iya. Iya. Ambil aja. Ambil. Iya. Nah, ya dah ya, saya ambil ya. Bang, saya dua karung ini. Bang, ambil bang, nanti boleh. Boleh ya? Ya. Ayo nggak dijeplakan dikit. Nah, lu mau kemana nih? Sini dulu nih. Tuh, kependekan. Ya, lu menyelonong aja ke sono dia. Aduh, kira punannya nggak tega. Lu pesin yang muda-muda, teman-teman. Jadi, ini juga tuh salam itu. Kita ambil yang muda-muda aja, teman-teman. Jatuh lagi. Kita jadiin olahan, teman-teman. Orang gila sakit sono ngapain tahu? Di sini masih ada, gua. Teman-teman, pucuk daun salam atau koki kebun yang dipakai pucuknya, bukan yang tuanya. Ronjat bang, ronjat. Ada ribet juga, pun salam mah. Gimana ya? Oh, comotin aja. Halus daunnya halus, daun asem. Kecil. Mana lagi Madin? Mana lagi? Tolong. Ada terus ini nih. Yuk, teman-teman. Ini gue mau olah daun apa bang? Daun salam. Daun salam teman-teman. Ya, biarin nungguin maghrib. Lah ini baru jam berapa ini bang? Baru jam 11 kok belum. Lama banget teman-teman. Yuk teman-teman, kita olah, kita nyari tempatnya. Yuk kita ke sana. Yuk, yuk, yuk. Teman-teman, sebenarnya ini banyak bahan makanan, cuman koki kebun maunya daun salam aja katanya. Kita cobain, liatin dah. Ayo, yuk, yuk, ikut ah. Teman-teman, nyari kayu dulu, kita buat masak. Kita ngerepek dulu nih teman-teman. Garing-garing banget tuh. Dan oh, jadi udah basah kayunya ya. Mudah-mudahan nyala, mudah-mudahan. Depat gua. Cepat. Alhamdulillah teman-teman, kayu udah dapet. Yuk kita ke sana teman-teman. Kita mau nyari tempat masak sambil ngabuburit nungguin maghrib nih. Yuk teman-teman. Sampai berundung hebat. Sampai juga teman-teman, sampai ngapa-ngapan. Bawaan sampai rehom banget tuh. Bekepang banget kiri kanan. Nah, dari situ bang. Wah, kebetulan nih cuacanya lagi mendung-mendung, anginnya sepoi-sepoi. Tuh, kita lagi ada di bulakan pohon bayam teman-teman. Tempatnya cengkar banget, enak tuh. Mas udah. Beri kayu rehom masih. Teman-teman, udah mau persiapan, kita mau bikin tungkunya sama nyalain apinya teman-teman. Sekarang saya mau nyari tungkunya dulu. Nyari pun pisang rubuh, jangan yang masih diri, gunain orang. Nih bang, kita nyari bang. Ayo, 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 ayo. Terus sana teman-teman, nyok. Nah, ini gue dorong dah. Nah. Rojok, rojok. Momen bujeng. Oh, dapet ya. Dapet bunyi ya. Oke. Dapet juga. Bisa. Temen, gua mau ngirisin nih daun salamnya. Kita mau jadiin apa bang? Bakwan, bakwan ya? Bakwan daun Bakwan salam. sama bola-bala. Bola-bala dah, kan mah. Ya. Udah tuh ada itu nih. Jauh. Ya, lupa. Teman-teman, sekarang gua mau bikin bumbunya nih, teman-teman. Pakai kunyit dikit biar ada warna-warnanya dikit kuning gitu. Biar perona juga. Nah, jangan banyak-banyak. Nah, kalau banyak-banyak mah buatannya loh. Kita taruhin apa lagi? Nih, makan tadi kemiri gue ya. Udah. Tuh. teman-teman. Kita ulekin pakai kemiri. Ya, Ya, ah. Biar enak masakannya. iya. Kemiri 3 aja dah. Campurin bumbunya teman-teman. Di sini kita kasih kunyit sedikit sama kemiri sama garam. Kita rendos di sini tuh. Ceburin. Kita ubek-ubek lagi teman-teman. Kita kucurin air dikit. Oh, kita indel-indel lagi. Ya, kita indel-indel sampai keraduk teman-teman. Kagak mau keluar, susah banget. Ulung. Ya, kesuap dah. Teman-teman, adonannya udah jadi. Sekarang gue belepet-belepetin di pinggiran kenceng dulu. Rumahnya rungsep banget ini. Sendok-sendok banyak banget. Kita tero-tero di pinggir kenceng dulu. Mulut ada bonyong-bonyong, niupin. Sodok, bang, sodok. Sodok ke mana? Agak gede banget. Buyutan. Yang mau ngasih tahu. Coba saja. Belum banyak banyak ah. Taruh bang atuh. Uduk deh ke berangas. Uduk deh, rentab. Harus itu apinya. Udah matang nih teman-teman. Terus saya deh. Lihat deh. Bina-bina masih asap ya. Wah, bisa bantal ini puasa. Bantal batal. Wah, cemplung lagi. Makan rumpiang. Wah, kita ceburin lagi. Oh, gua dari sono orang mah. Kita belepet-belepetin lagi di pinggiran kenceng. Tagihan coy, tagihan pokoknya. Sambal. Sambal luar biasa ini ngejetot. Mata melotot. Ada lalabannya tomat, tomat mentah. Orang-orang udah pada balik loh, pada pulang ke rumah lah, kita masih di bulakan aja. Udah kemaghriban di sini. Gelap banget tuh loh. Makannya cepetan ngebut, nggak ada cawe. Lalabannya tomat mentah ya. Cocol bang tuh. Itu yang bukotan tuh. Terus banget. Minumnya teh anget, manis, wah, enak banget teman-teman. Gurih, gurih, gurih. Alhamdulillah teman-teman, kegiatan gue buka bersama sama teman-teman nih di Bulakan Pohon Bayam, menunya bakwan daun salam teman-teman. Alhamdulillah teman-teman ya, gue takut kemalaman di sini, saya kalah. Gue tutup aja kegiatan gue kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gue minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Gue tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Ntar lu. Atau aja jangan lupa di channel klasik, Kelayaban Asik, ketemu kita nanti. Oke, ya kan? Ya, jangan lupa klasik, Kelayaban Asik. Ya, lanjut Madin. Gue tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.